Aphrangsi kadokave aphan sitame kardom pajirlo. Pini ilitum isi atomo ilitum chethan nam sinang. Chethan namde aphrang aphrang nanglitum aphan choningrilo, nanglitum bangso a-channel subscribe-ik kelang pute nanglitum subscribe-ik tha. Lapen bangso video kelang pen nanglitum mesen pulo tangte nanglitum likes lapen share-ik tha. Si chengpon nang pini a-video abang. Inut amek kave animsopi dolo. Alangli methang aphan ning chingsamse, athe alangli amek checharche. Alangli a-boyfriend aphan anvet alangli chinghon. Athe alangli kaiketa rapver lapen inghonpik. Bangso animsopi pulo, nemek checharlote nangphan nangdopo pusi lamchak chipilo. Arnisi alangliphan komatne amek kanghon pen alangliphan chipilo. Anke alangli pirthe checharplinlo. Alangli a-boyfriend aphan chetheklonglo. Anke a-boyfriend abang arjulo, nephan nangdopo ma pulo. Bangso animsopi manghuhaklo, athe alangli boyfriend abang amek avedet. Amatsi nangdode pukoklo. Bangso pinso amekkri buprup ning oipik pen alangli damjuilo. Bangso pinso aphi kedo toklo, bangso akedo along toklo, "Just take care of my eyes." Mate nemek lana pamenon pusi toklo. Bangso atomo a-message lake ilitum akematha chelarphi titi, kadokave kali sita penang an atum. Ilitum status chelarlote kematha ta kachelarlo. Adhek atumsi aphrang kedamtang alam ning dochot titi, lapen kerap kerap alam chelakha chot titi. Rap sita bangso kerap tingnedet titi. Arnam iphan kenangji ason an nangpilo. Ilitum ning chingsam thek nangji, choro thek nangji. Ilitum alangli akanghon abang tingnedet nangji. Ilitum bangphan kehingno ningjeje ako, mate ningjeje aphrang, alam kave atum aphan ilitum matha sinang. Ilitum kecho kejun ason khindede aphrang bang ani om kechoji aphan kesung alam ilitum matha sinang. Penanso kachelangselet kaike kechebohong, laso aphrang ilitum matha sinang hala achor kave atum aphan. Ilitum asomar aphan ning kangsamse alam ningjeje aphrang hala asomar kave atum aphan ilitum matha sinang. Ilitum methang ahem keduk kelangno pu ningjeje aphrang hala ahem arit kave atum, nani footpath along, nani street along di, hadak kedo atum aphan ilitum matha sinang. Ilitum keklem asai kesung alam ningjeje aphrang hala thang asai choklem thekthe, choklem athai kave atum aphan ilitum matha sinang. Bangphan hingno pu jongje aphrang ilitum methang aphan chematha sinang, athe ilitum kadokave ta choklim kali. Ining ke-oi, ining runhup ason dote ilitum ning cheparongji aphansi bor-i nangji. Athe ilitum non amat ke pirthe dodun longbomlang, echethe ejeng anke Arnam ilitum aphan nangbibomlang. Bangso akai lake isi gift asonlo, ilitum aphan nangpitanglo, ilitum dodun pame nangpo, klem pame nangpo, mesen ason an, lapen lahin lahin ning chepathe seroi kenangsot. Lapente ilitum aphan nangkerap atum aphan ilitum kaike sitame tengne nangne. Donrap punon, jirpi jirpo punon. Pini la-an le ilitum chethan nam chonang, puthot ilitum chetong thunang. Bangso video kelang pen nanglitum isi mesen ason charlilo pu nanglitum mathalo tangte nanglitum subscribe-ik tha, lapen like, share-ik tha. Lason thakthak mesen mesen alam ilitum chethan ponbomnang. Lasi dak kechokche kelele don sitame nanglitum diya pontha. Tome thakme, kardom.